ใครนะครับที่กำลังเจอปัญหาปวดคอบ่าไหล่ปวดเส้นเอ็นเส้นยึดเส้นดึงเส้นจมเส้นเอ็นข้อมืออักเสบข้อเข่าเสื่อมช้าตามปลายมือปลายเท้าปวดร้าวไปตามเส้นและข้อต่างๆเคลื่อนไหวทำอะไรก็ลำบากเดินหรือนั่งก็เจ็บแปรบๆเหมือนโดนไฟช็อตตลอดเวลาระวังเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตปวดเมื่อยข้อกระดูกมานาน10 ปีหรือ20 ปีรักษามาหลายที่กินยาหลายชนิดแต่ไม่หายทานนมธัญพืชจากอเมริกาตัวนี้เลยหลัง7 วันสามารถเดินได้เคลื่อนไหวได้เหมือนคนปกติหลัง14 วันฟื้นฟูเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนลดอาการข้อแห้งมีเสียงก๊อบแก๊บในข้อหลัง35 วันช่วยบรรเทาอาการข้ออักเสบข้อเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจบปัญหาปวดเรื้อรังไม่ต้องกลัวกลับมาเป็นซ้ำเมื่อหยุดใช้ผลิตด้วยเทคโนโลยีฟื้นฟูกระดูก YBA ตัวแรกของสหรัฐอเมริกาลดอาการปวดเมื่อยไม่ต้องกลัวกลับมาเป็นซ้ำติดต่อสายด่วนบนหน้าจอเพื่อรับคอร์สรักษาแบบเข้มข้นพร้อมคำแนะนำด้านรับประทานอาหารและการออกกำลังกายจากผู้เชี่ยวชาญสุขภาพด้วยแล้วหลังจากใช้ไป2 สัปดาห์เนี่ยอาการปวดตามข้อก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาการปวดหลังแล้วก็ปวดคอของเราเนี่ยลดลงและอาการปวดเนี่ยก็ลดลงอย่างมากๆเลยนะคะโอมาชัวมีประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคข้อกระดูกอย่างลึกซึ้งด้วยความสามารถในการลดอาการปวดข้อกระดูกอย่างรวดเร็วปรับปรุงการเคลื่อนไหวของร่างกายและป้องกันการเสื่อมโรคข้อกระดูกพรุนอย่างมีประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์นมธัญพืชโอมาชัวเป็นผลิตภัณฑ์แรกของโลกที่ใช้โปรตีนจากพืช 100% เพื่อสนับสนุนการรักษาโรคข้อกระดูกซึ่งได้การรับรองจาก FDA สหรัฐอเมริกานอกจากการสนับสนุนการรักษาโรคข้อกระดูกแล้วโอมาชัวยังมีวิตามินและแร่ธาตุ21 ชนิดซึ่งช่วยเสริมสร้างสุขภาพโดยรวมต่อหัวใจและสมองโอมาชัวซึ่งช่วยลูกค้านับล้านปรับปรุงสภาพโรคข้อกระดูกทำให้ร่างกายแข็งแรงเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นเราคัดเลือกวัตถุดิบที่สมบูรณ์แบบที่สุดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาและผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีทันสมัยที่สุดในปัจจุบันโดยกำจัดสิ่งเจือปนทั้งหมดและเก็บรักษาสารอาหารทั้งหมดไว้เท่านั้นสิ่งนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของโอมาชัวได้หลายเท่าตัวด้วยความทุ่มเททั้งหมดของผมเชื่อมั่นว่าโอมาชัวจะเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อใช้โอมาชัวและสัมผัสถึงความแตกต่างผมรู้สึกโชคดีครับที่มีโอมาชัวเป็นเพื่อนร่วมทางครับผมอยากจะขอบคุณโอมาชัวที่ช่วยให้ผมหมดปัญหาเรื่องการปวดข้อปวดเข่าไปครับและผมก็กลับมามีสุขภาพที่ปกติมีชีวิตที่สดใสครับผมอยากจะแนะนำทุกคนให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับมันปลอดภัยไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลจากประสบการณ์ของผมนะครับผมยืนยันว่ามันดีจริงและได้ผลแน่นอนครับผมอยากแบ่งปันกับผู้ที่มีปัญหาโรคเกาต์หรือมีปัญหาเรื่องปวดข้ออื่นให้รู้จักโอมาชัวครับและรีบรักษาโดยเร็วเพื่อป้องกันอาการที่มันแย่ลงและสภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายครับจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณโอเมชัวมากเลยนะคะเพราะได้ช่วยให้เราสามารถบอกลาความเจ็บปวดกระดูกและข้อที่เคยเป็นมาในระยะเวลาที่นานใครที่เจอสถานการณ์แบบเราก็คงเข้าใจว่าภาวะนี้มันทรมานมากๆขึ้นอยู่กับการปวดแล้วก็อ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่รักษาให้ทันท่วงทีเนี่ยข้อกระดูกที่เสื่อมสภาพมานานความเสี่ยงที่โรคจะกลายเป็นโรคเรื้อรังแล้วก็เกิดภาวะแทรกซ้อนอันตรายอื่นๆที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างรุนแรงดังนั้นนะคะก็เลยอยากจะแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองแล้วก็แนะนำให้ทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดข้อกระดูกให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นมโอเมชัวนะคะทันทีเลยเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดจากกระดูกและข้อและก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงและก็มีความสุขในแต่ละวันเหมือนเราค่ะฉันและครอบครัวรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากหลังจากช่วงเวลาที่จะต้องต่อสู้กับโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบฉันสามารถกลับไปดูแลครอบครัวและทำกิจกรรมที่สนุกสนานกับเพื่อนๆได้อีกครั้งถ้าฉันรู้จักกับนมกระดูกและข้อต่อโอมาชัวเร็วกว่านี้นะคะฉันคงไม่ต้องทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดและความยากลำบากในการเคลื่อนไหวของร่างกายขอขอบคุณนมโอมาชัวที่ช่วยปรับกระดูกและข้อต่อของฉันที่ทำให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและโรคเหล่านี้ก็ลดลงเป็นอย่างมากฉันขอแนะนำนะคะให้ผู้คนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกและข้อต่อลองมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดูนะคะหากท่านใดมีความสนใจฝากเบอร์โทรไว้แล้วก็ทีมงานที่ศูนย์โอมาชัวเราจะติดต่อกับและให้คำปรึกษาฟรีนะคะช่วยให้คุณได้ค้นหาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ของคุณนะคะนอกจากนี้กระบวนการใช้ผลิตภัณฑ์คุณจะได้รับการดูแลและสนับสนุนเต็มที่จากทีมงานดูแลสุขภาพและคอยติดตามรับฟังและให้คำปรึกษาอย่างละเอียด
พื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดและได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคนป้าชื่อเรียมนะคะอายุปีนี้79ปีแล้วล่ะค่ะแล้วก็เป็นคนกรุงเทพค่ะอาชีพดั้งเดิมเมื่อก่อนนี้ของป้านะคะคือตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะเนี่ยการมีอาชีพนี้ทำให้เรานั่งนานๆนะคะเราก็จะปวดกระดูกปวดข้อต่างๆนะคะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเป็นมา20 กว่าปีแล้วนะคะแต่2 ปีหลังนี่เป็นมากเลยค่ะเป็นจนปวดมากเลยปวดแบบทรมานเวลาข้อเข่าเนี่ยนะคะวันปวดนะทำอะไรไม่ได้เลยจะลุกนี่ลำบากมากบางทีเดินไม่ได้ค่ะเมื่อก่อนนั้นนะคะไปหาหมอบอกว่าป้าเป็นข้อเข่าเสื่อมกระดูกสันหลังเสื่อมโอ้โหกลัวมากเลยค่ะสาเหตุนี้ก็เพราะว่าอาชีพของเราเรานั่งนานๆนะคะเราก็เจ็บป่วยตามนี้แหละค่ะปวดข้อปวดเข่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่หมอเตือนว่านะคะถึงเราจะปวดข้อปวดเข่าเราก็ต้องดูแลให้ดีนะคะเพราะถ้าเป็นมากๆมันก็ต้องปวดมากแก่ตัวแล้วก็ยิ่งเป็นมากขึ้นนะคะถึงขั้นต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็นั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเลยค่ะพอป้าอายุ59นะคะป้าทำงานหนักมากแล้วก็ปวดหลังมากเลยค่ะทำงานวันละ8 ชั่วโมงบางทีทำล่วงเวลาถึง12 ชั่วโมงนะคะทำให้ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเข่ามากเลยค่ะบางครั้งปวดมากจนแบบทนไม่ไหวเลยค่ะปวดแบบลุกไม่ได้เลยปวดทรมานมากเลยค่ะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะแล้วต้องไปหาหมออีกครั้งเล่าอาการทุกอย่างให้หมอฟังนะคะหมอก็ตรวจอาการแล้วให้ไปเอ็กซเรย์แล้วก็สรุปว่าป้าเนี่ยนะคะเป็นเข่าเสื่อมและกระดูกหลังเสื่อมค่ะสาเหตุจากกระดูกอ่อนที่ข้อเข่าสึกก่อนค่ะกระดูก2 ข้างก็เสียดสีกันทำให้อักเสบและก็ปวดมากเลยค่ะแต่อาการเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดาของผู้สูงอายุค่ะผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายนะคะแต่ถ้าปล่อยไว้เรื้อรังนะคะเป็นมากแล้วก็ถึงขั้นกระดูกงอกตามข้อต่อต่างๆเลยนะคะอันตรายมากถึงขั้นจะต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเลยค่ะดังนั้นควรหาอาหารเสริมให้ร่างกายในขณะที่ข้อเข่าของเรายังเคลื่อนไหวได้เราควรออกกำลังกายเบาๆแล้วก็เพื่อว่าให้มีสารหลั่งที่ข้อเข่าหล่อลื่นทำให้ข้อเข่ากระดูกเข่าไม่เสียดสีกันทำให้เกิดอักเสบและเจ็บปวดตามที่หมอบอกไว้นะคะและคุณหมอก็ยังแนะนำให้ดื่มนมธัญพืชโอมาชัวร์นี่แหละค่ะคุณหมอยังบอกอีกนะคะว่านมธัญพืชโอมาชัวร์เนี่ยดีต่อสุขภาพและดีต่อข้อต่อและข้อเข่าของเราค่ะโดยเฉพาะผู้สูงอายุแบบป้านะคะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าปวดนู่นปวดนี่นะคะดื่มนมธัญพืชโอมาชัวร์ดีจริงๆเลยค่ะพิเศษนะคะในนมโอมาชัวร์เนี่ยมีส่วนผสมที่สำคัญมากเลยนะคะมีแคลเซียมมี MSM แล้วก็มียูนิเวสตินค่ะทุกอย่างเนี่ยเป็นธัญพืชทำให้เราหายจากปวดข้อปวดกระดูกนะคะเรายังฟื้นฟูกระดูกอ่อนของเราได้ดีด้วยค่ะได้ฟังคำแนะนำจากหมอนะคะป้าเลยตัดสินใจซื้อทีเดียว7 กระปุกเลยค่ะตอนนั้นนะคะโชคดีมากได้ลด 50% ค่ะพอทานครั้งแรกนะคะโอ้รู้สึกชอบมากเลยค่ะหอมรสกลมกล่อมไม่มีน้ำตาลมากนะคะทานแล้วดีมากเลยค่ะแล้วก็พอทานไป2 สัปดาห์นะคะรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็อาการเจ็บปวดเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดข้อสำคัญนะคะนอนหลับสบายเลยค่ะแต่พอทานไป2 เดือนนะคะดีขึ้นมากเลยนะคะทำงานบ้านได้ทุกอย่างกวาดบ้านถูบ้านล้างชามไปนู่นไปนี่ได้เลยค่ะอาการเจ็บปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะต้องยอมรับว่า
นมธัญพืชโอมาชัวร์นี่ดีจริงๆค่ะยิ่งดื่มนี้ยิ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงและทำให้กระดูกข้อต่อมีความยืดหยุ่นค่ะเมื่อเราแข็งแรงขึ้นจิตใจเราก็สบายมีความสดใสและสบายใจขึ้นค่ะป้าอยากแนะนำนะคะให้คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่ากระดูกปวดเข่าปวดหลังแบบป้านะคะให้ลองทานโอมาชัวร์กระป๋องนี้ละค่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงและไม่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าอีกค่ะคนที่ไม่มีปัญหาก็ทานได้นะคะอายุ 45 ขึ้นไปค่ะทานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อเข่าในอนาคตและทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยค่ะโอมาชัวร์เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะคะป้าขอขอบคุณโอมาชัวร์มากเลยค่ะที่ทำให้ป้าหายจากอาการเจ็บป่วยมาใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาได้เหมือนคนที่ไม่เคยเจ็บป่วยมาเลยค่ะในตลาดตอนนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายที่ช่วยบำรุงกระดูกและข้อแต่สำหรับผลิตภัณฑ์ของเราโอมาชัวร์ซึ่งสกัดจากธัญพืชธรรมชาติถึง 100% นะคะมีส่วนประกอบที่เราต้องพูดถึงคือนาโนเคอร์คูมิน 5% ค่ะซึ่งจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ระดับโลกพบว่านาโนเคอร์คูมินซึ่งสกัดจากขมิ้นมีขนาดนาโนที่เล็กมากช่วยให้สามารถซึมเข้าไปในเซลล์อักเสบได้ง่ายค่ะและช่วยทำความสะอาดจุดอักเสบทั้งหมดได้ทันทีเลยนะคะพร้อมทั้งบรรเทาอาการปวดเพื่อการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นค่ะช่วยให้ข้อกระดูกยืดหยุ่นลดกระบวนการเสื่อมของข้อนอกจากนี้นะคะยังมีส่วนประกอบอื่นๆเช่นอะความิน F ค่ะซึ่งเป็นสารที่สกัดจากสาหร่ายแดงและ MSM ค่ะซึ่งได้จากนมวัวกาแฟและมะเขือเทศค่ะผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการพิสูจน์ว่าให้ผลดีในการช่วยป้องกันการอักเสบค่ะช่วยลดอาการปวดจากข้อเสื่อมช่วยรักษาความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันด้วยนะคะช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อของข้อที่ได้รับความเสียหายพร้อมทั้งช่วยปกป้องและสร้างสารหล่อลื่นในข้อซึ่งช่วยสนับสนุนการทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมากได้อย่างดีนะคะกระดูกและข้อยืดหยุ่นจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ในระดับหนึ่งค่ะผลิตภัณฑ์ของเราผลิตจากสายการผลิตที่ทันสมัยนะคะเทคโนโลยี YBA ที่เป็นเอกสิทธิ์จากสหรัฐอเมริกาค่ะที่ช่วยฟื้นฟูข้อต่อที่เสื่อมสภาพและการสึกหรอตามกาลเวลาด้วยนะคะค่อยๆฟื้นฟูการทำงานของข้อต่อลดการปวดข้อที่เป็นปัญหากวนใจผู้ที่มีอาการปวดข้อกระดูกและข้อเสื่อมค่ะนมโอมาชัวร์นะคะเป็นการก้าวกระโดดใหม่ในการรักษาโรคกระดูกและข้ออย่างมีประสิทธิภาพค่ะปลอดภัยและอ่อนโยนด้วยนะคะขจัดสารพิษทั้งหมดและรักษาสารอาหารอันคุณค่าของสมุนไพรไว้ในอย่างครบถ้วนนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ใช้โอมาชัวร์ฉันได้รับคำตอบมากมายเลยนะคะจากลูกค้าหลังการใช้3 สัปดาห์ถึง1 เดือนค่ะส่วนใหญ่จะรู้สึกสบายขึ้นที่กระดูกและข้อค่ะการเคลื่อนไหวในการใช้ชีวิตประจำวันก็สบายขึ้นด้วยนะคะอาการปวดก็ลดลงพบว่าอาการเกี่ยวกับกระดูกและข้อได้รับการฟื้นฟูมากกว่าเมื่อก่อนนะคะอย่างไรก็ตามเวลาที่ได้ผลต่างกันไปตามร่างกายของแต่ละคนนะคะดังนั้นฉันขอแนะนำให้ทุกคนทานผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวนี้นะคะมีความอดทนควบคู่กับการทานอาหารและออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะทุกคนจะได้ผลดีอย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะในระหว่างที่ทุกคนทานโอมาชัวร์ตัวนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญจะคอยให้คำแนะนำและดูแลคุณตลอดกระบวนการรักษาโรคกระดูกและข้อเลยค่ะเพื่อให้ทุกคนสามารถควบคุมปัญหาของโรคได้นะคะเราได้สร้างผลิตภัณฑ์โอมาชัวร์ขึ้นมาไม่ใช่เพื่อการขายนะคะไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอนค่ะเราสร้างโอมาชัวร์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้คุณค่าให้กับผู้ป่วยช่วยให้ทุกคนไม่ต้องเผชิญกับอาการปวดอีกต่อไปค่ะเราขอรับประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ว่าไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนค่ะไม่มีสารต้องห้ามและมีประสิทธิภาพสูงดังนั้นเราหวังว่าลูกค้าจะเชื่อมั่นในการทานผลิตภัณฑ์โอมาชัวร์ของเรา
พื่อช่วยบรรเทาอาการปวดของทุกคนนะคะ ลงทะเบียนเพื่อใช้ผลิตภัณฑ์และรับข้อเสนอพิเศษอื่นๆ ทุกคนสามารถโทรไปที่เบอร์โทรสายด่วนบนหน้าจอหรือฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคกระดูกและข้อจะติดต่อกับเพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคกระดูกและข้อกับการรักษาที่เหมาะสมสำหรับทุกๆคนนะคะสวัสดีครับผมชื่ออเล็กครับตอนนี้อายุ60ปีครับประมาณ4ปีที่แล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าปวดตามข้อต่างๆโดยเฉพาะเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่ทำกิจกรรมทั่วไปนะครับใช้แรงเยอะๆเนี่ยข้อต่างๆตามหัวไหล่ด้านหลังของผมที่แข็งแล้วก็เจ็บจนเคลื่อนไหวยากเลยนะครับลำบากครับแต่หลังจากที่ไปหาหมอเนี่ยหมอก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับเป็นภาวะเรื้อรังที่กระดูกบริเวณข้อต่อทำให้เกิดอาการเสียดสีอาการปวดหมอจ่ายยาแก้ปวดแล้วก็ยาต้านการอักเสบให้ผมตอนแรกนะครับยาก็ช่วยบรรเทาอาการได้ดีแต่พอไม่นานอาการปวดก็อักเสบขึ้นมาอีกหลังจากศึกษาเพิ่มเติมผมพบว่ายาตะวันตกส่วนใหญ่เนี่ยช่วยลดอาการปวดได้ชั่วคราวแต่มีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหารตับไตทำให้ใช้เป็นเวลานานโรคข้อเสื่อมต้องการเวลาในการรักษาและดูแลระยะยาวเพื่อให้ข้อต่างๆนะครับค่อยๆฟื้นฟูซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไป6ปีแล้วนะครับแต่ผมก็ยังปวดตามข้ออยู่บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนเวลาขยับตัวหรือว่าลุกขึ้นเนี่ยก็จะมีเสียงก๊อบแก๊บที่ข้อการเดินก็จะยากลำบากขึ้นครับหลายคืนผมนอนไม่หลับเลยนะครับเพราะป่วยจนทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและก็จิตใจก็แย่ตามไปด้วยเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมเศร้าที่สุดก็คือผมเนี่ยไม่สามารถดูแลเล่นกับหลานได้เหมือนกับเมื่อก่อนเลยนะครับผมรู้สึกเศร้ามากเลยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมเห็นโฆษณาผลิตภัณฑ์โอมาชัวสำหรับกระดูกและข้อผมจึงหาข้อมูลเพิ่มเติมและก็พบว่าโอมาชัวเนี่ยมีส่วนผสมของคอลลาเจนไทป์2กลูโคซามินคอนทรอยตินและ MSM ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการเสริมกระดูกอ่อนและลดการอักเสบผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้บรรเทาแค่อาการแต่ยังดูแลปัญหาข้อเสื่อมจากต้นเหตุด้วยโอมาชัวได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในรายการทีวีหลายๆช่องและได้รับการยอมรับจากองค์กรที่น่าเชื่อถือครับทำให้ผมสบายใจมากขึ้นเลยครับหลังจากฟังคำแนะนำของคุณหมอแล้วครับผมตัดสินใจซื้อ1คอร์สทันทีได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีดูแลกระดูกและข้อด้วยโอมาชัวที่ดีมากครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อการบรรเทาอาการปวดไม่รวดเร็วแต่มีความเสถียรและปลอดภัยมากหลังจากดื่มวันละ2 แก้วอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา1 เดือนผมรู้สึกว่าข้อต่อต่างๆเคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้นครับและอาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับหลัง3 เดือนอาการปวดข้อของผมลดลงจนแทบไม่มีอาการเลยนะครับผมสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ตามปกติโดยที่ไม่ต้องมีคนช่วยสุขภาพดีขึ้นมากและที่สำคัญครับตอนนี้ผมนอนหลับสบายโดยที่ไม่ต้องตื่นเพราะอาการปวดข้อรู้สึกเหมือนชีวิตผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมสามารถดูแลหลานๆได้ออกกำลังกายทุกวันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนรู้สึกเหมือนกับว่าเด็กลงไปอีก10 ปีเลยครับมีความสุขมากจริงๆครับผมจึงตัดสินใจสั่งซื้อเพิ่มอีก2 คอร์สครับเพราะโอมาชัวไม่เพียงช่วยลดอาการปวดข้อกระดูกแต่ยังช่วยเสริมอาหารที่จำเป็นต่อกระดูกและข้อต่างๆให้แข็งแรงขึ้นอีกตลอดระยะเวลา6 ปีที่ผมเป็นโรคข้อเสื่อมผมไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะสามารถหายจากโรคนี้ได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการดื่มนมธัญพืชโอมาชัวผมต้องขอบคุณโอมาชัวมากจริงๆครับหากคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อและรู้สึกเหนื่อยล้ากับอาการปวดที่ไม่หยุดผมขอแนะนำให้ลองดื่มนมโอมาชัวเพราะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพจริงๆซึ่งผมได้ลองใช้แล้วและอยากจะแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนสามารถดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของตัวเองได้หากใครอยากมีสุขภาพกระดูกข้อที่ดีชีวิตที่มีความสุขผมขอแนะนำลองโอมาชัวแบบผมเลยนะครับ Can pull all cables out individually without having to remove everything to get that chain off.
but still it's quite a pain. Now on my drag chain that I 3D printed, this will be much easier because I included these clips that I can just lift off. Of course I have to work with what I've got here, and I need to route the cables under here and then up through these holes, so there's clearance everywhere and they can properly come out of the cover. But that will be kind of tricky. The air hose just fits through here and that should be somehow possible. I could now route the stepper motor cable through this hole on the other side, but then it needs to go under the belt to the air hose again, because both of them will come out of this drain relief at the back of the cover. And that's not ideal. I could also mount it just somewhere here, but there are not many places where I can mount that. I think I have a neat solution now. I replaced the bolt from the ground wire with this longer one, put a lock nut on the end and this nut to clamp it. And this now makes two good spots to put zip ties around. Definitely good enough to hold it in place, and well, it will never move. It just needs to stay there. I did the routing with the zip ties through here off camera because that's just impossible to film and pretty boring. Let's see if it works through its full range of motion. Okay, here's how far it will mechanically go, and the drag chain is good. Let's do the other direction. That looks good as well. The chain seems to be a little too long. Let's try to move one link. Yeah, that seems much better. So far so good. The other drag chain will come later. Next I drilled a big hole for that strain relief into the red cover. Then I needed to remove the black cover to cut a slot in it. The glue pads it was attached with are the worst to remove. The slot is needed for clearance and gives me easy access to lubricate the Z-axis spindle. I reattach it with some self-adhesive magnetic strips. Kinda crazy, all this effort so far just for these two things coming out the back here. Now the real assembly begins, with inserting all the nuts into the hex-shaped holes. As I mentioned before, every functional surface is machined. The surface where the linear rail gets attached to is of course also machined, and there's also this edge that I have to press it against when I'm screwing it down. That way it's at a defined position. And on the other side there is this gap, and that's on purpose because I don't want this rail to be jammed in the slot. I want it to have play and then be able to press it against this edge. Alright, got both rails attached. Now comes the same for the blocks. They'll mount to the screw together pieces from before, and this machine surface is for the surfaces of the blocks, and this edge will touch both of these surfaces of the blocks, and that will make sure that both of them are mounted straight. So far so good. Let's put them aside for a moment and assemble the drive unit. The heart of that is this more or less complex 3D print, which is motor mount and fixed bearing housing at the same time. So this fits one bearing, then a bushing for the outer race and a bushing for the inner race, another bearing, and this lid clamps everything together. One end of the threaded rod gets the coupler. This I can put through the bearings, and that washer will now contact the inner race. And for the other end I have the stop collet with integrated washer. With the nut I can kind of clamp this together and then secure the stop collet in this clamped position. And now the threaded rod is guided by two fixed bearings. There is no play and it turns really easily. Of course, the fixed bearing block is far from ideal, but for what this is doing, this is more than adequate. Now the motor. And here I have access to clamp the coupler to the motor shaft. Now they turn together. And these two assemblies get screwed together with the embedded nuts in the wood here. This up here is the reference surface for the motor assembly, and the front here just needs to be flush. Now there's this piece that will house the nut, and this will be glued in here.
with this piece as support. This looks good. This little pin will trigger the limit switch. Next comes the part where the brushes and hose attaches. It's split in two and houses two embedded nuts, and these are holes for magnets, making sure all their polarity is the same. And then these halves get glued together. While it dries, let me show you the next part, which is this big 3D printed part where the hose attaches, and that then goes from round to this kind of weird special shape and also angles it about 45 degrees, which in the theory should improve airflow. Then there's also a little bit of a structural part because it connects both the side and bottom piece. And then there's the second piece because I wanted these two to be removable, so the actual hose clamps to here. And then I can easily separate them and use the hose for cleaning the workpiece or the table or whatever. And the way this holds together is also with magnets. Here are 3 holes for them. And in this piece there will be this metal ring glued on top of here, and then it can stick together with the magnets. In hindsight, I'm not quite sure if that was worth it, especially if you take a look at what it took to make this ring. So let me show you. I first made a test ring out of thin MDF, and that fits pretty well. And now I can use this to roughly mark the size of the sheet of metal that I need. Now I've made a 2-part jig to securely hold this on the lathe. This fits in here, and this part of the jig has this ring surface that then gets pressed against the part and securely holds it all around the ring surface while I turn it. There are also 2 alignment pins that make sure that this circular cutout runs concentric with the spindle, and then I drive in 4 screws. I'm pretty close. One more pass. I've now installed the second jig to turn the outside of the ring. This here runs concentric with the spindle. The inner diameter fits perfectly over that. And then I have this piece again with the ring surface, which I use for clamping. With the ring deburred, this should now just drop in place here. Yes, it does. Nice. I used contact glue to glue it secure and super glue for the magnets. Now back to the assembly. These side pieces with the sliders will mount to this on this machine surface like so. But drilling a hole into this edge for a bolt is impossible with a 3-axis CNC. But what I could make is these kind of cutouts, and they now fit half of a T-nut. And then I have a second piece with the same cutouts, and this fits on top and will be glued in place. And now I have a thread in the edge of this piece. Now these square holes with the embedded nuts inside line up with these slots, and the fact that these are slots means there is some adjustability. And from below, there I can screw it on. One on either side, and then there comes the 3D print, and for this magnet that's sticking out here, there's also a cutout in the 3D print. And that fits. Mounting screws here and here, and on the final assembly I can also screw in here. And then this is all connected and more rigid. So far so good. Now let's mount stuff on the machine. The side pieces just get screwed in here. To ensure that the linear rails don't end up binding, I need to make sure that the mounting surfaces of the blocks here are parallel to each other. For that I have this piece that has parallel edges, and this just gets clamped in between here. And so the rest should also end up parallel. Piece of threaded rod with a nut on the end. This piece has matching slots.
and the nut from the other side. And then this also has a second alignment purpose, because with only one screw, this can just rotate. But it of course needs to be square to the table. So while it's not clamped together, I make sure that it is square to the table, on both sides of course. Then I press that parallel spacer to the black cover and clamp it in this position. And now it's parallel and square to the table, but only if it's rotated so that the spacer touches the cover. And to ensure that this never happens, I lock it in the right position with this 3D printed piece that will hook into the edge of this red cover. Indeed a bit complicated, but with the limited mounting options, I couldn't think of a better solution. Pretty smooth motion so far. Nothing binds and nothing jams. Pretty good. When there are no brushes attached and this is all the way up, the lowest point of the machine is still this red cover. One little issue, since these sides are only connected down here, is that there is some flex. I expected that flex, and that will be fixed on the final assembly when also everything is painted. Then I will screw a connection plate to the back here. That's also why there's a flat spot. Now it's time to shorten the threaded rod and cut threads in one end. Now the motor can move it up and down, and if I go all the way down until it hits the end screw, the rails are just still in the blocks. And again, the threaded rod is not the lowest point of the machine, it's still the red cover. The limit switch is screwed to this plate and gets mounted here. And there's lots of room for adjustment. You can hardly see it, but you should hear the click. Okay, next I guess is making the brush. This piece has a bit undersized holes for the magnets in it, and on the other side a channel for the brush. The channel is made to fit that brush perfectly. Only problem are the corners. I'll try to just bend that brush, or else I have to help with the heat gun. Wow, the bending is actually surprisingly easy. Great. Yeah, so much for that. So I tried bending it with the heat gun and it works, but it will be really difficult, and this side quickly got messed up. With this piece I'll try to protect bristles from the heat. And that didn't really work. Let's see if I can at least get it into shape. Not really though. Less heat. That first bit fits. Oh god, that will take forever. Now it's snapped apart again. Maybe I have to simplify this shape and make it only straight sections, or get a different kind of brush that is a lot more flexible. Let's try some more concentrated heat with a soldering iron. And that seems to work. Still have to be careful not to touch the bristles, but now I can bend this radius. This definitely has more success. By far the most difficult part is dealing with that other end of the brush. It's just a nightmare. Definitely still has some spring back, but let's see if I can fit that all the way in. And it actually fits. Unfortunately, the first corner I made is a bit messed up, and I do have enough brush left to do another one, but honestly, who cares? To install the magnets, I removed the brush again because they need to be pressed in, and that's easier without the brush. It needs to stick out 2 millimeters, so I stuck 2 magnets that are 2 millimeters thick next to it, and now just can press down. And that's it. With these magnets sticking out, this will not only hold it up, but also prevent it from moving side to side. And now with the brush. Nice. Now the hose connection.
Here will be the only wood screw of this construction, because here I couldn't be quite sure where exactly this piece will end up when I mount it. As you can see, this hole did not end up in the perfect center of this part here, but in the 3D model it does, and I was afraid of exactly that, and that's why I made it a wood screw and drilled a hole during assembly. I've now installed the spindle real quick to check clearances, and as you can see, the space on the side here is about the same as on this side, and that's plenty of space for this to move up and down. And also, if you look at this from the top, this also looks good. But what I'm really interested in, if it works, is when I'm doing a tool change. For that, the brush will move all the way down. Great. The brush will move all the way down, and the spindle moves all the way up. And now there is plenty of space to even put the longest bit I have in there. No problem, and I didn't have to remove anything to do a tool change. The hose can stay in place. And this would have been so nice for making all of these parts. There's another brush to install in this slot, and that will create a brush seal between the spindle and this piece. This is a very good fit. I definitely got some practice from the other brush. Later, of course, these bristles need to be shortened. There we go. Let's see if I can fit this. I will shorten the bristles later, but that's all the mechanical parts for now. There is one more part to install, which is this pretty cool air nozzle, but I can't install this until I can move the Z-axis again, so that will be saved for later. The stepper motor cable and 2 wires for the limit switch I'll solder into this connector. I only used one screw to close that, but that's on purpose because the cable that will come out the back of the machine will have the matching connector, also with only one screw, and like this I can screw it to the side and then everything is fixed. The wires just need to be held in place with some zip ties, and then I think that's a nice solution. Probably this length. The matching connector is done, and that's it for the wiring up here. First thing to do now is to route the cable and the hose through the other drag chain, but getting access to that is again a bit difficult. Much better access now. Unfortunately, this drag chain is a bit bigger and has space for the new stuff. Alright, everything is in the drag chain, and if you take a look at this, I couldn't fit any other wire through there even if I wanted. The stepper motor and limit switch cable will already end here. Since I have the 4-axis controller, this port is wired up for the rotary axis. I just use it for a different purpose, and I'll just let the cable come out down here, wire it up to another connector, and then this is already done. But I need to install this solenoid valve for the compressed air. I only could find in 24 volts and the machine only has 48, so I also need to install this 24 volts power supply. And then a relay to control it. And since this will take up more space, I'll also install another one of these thin relays to replace the one that's currently controlling the dust collector. So I can remove one of these and need to add all of this. That'll be fun. Already a dumb issue. These 2 relays are too tall for this box. I would have never anticipated that. But I'm quite lucky here because with the relays mounted exactly here, the parts that's sticking out will end up in this space here. And then it works. Now the valve is wired up and I've set up the machine for testing, just connected the controller, and it's already on. And my mouse cursor is on the M7 button, which will control the valve. So now when I click with the mouse, this should also click. And it does. Perfect. I can't really show much of the wiring since it's impossible to properly film in here. And in fact, it's already done. I can show you what is new. So the power supply, and red wire from the power supply goes to the Vago clamp. From there gets spread to the 2 coils of the relays. And one goes to the valve. The output of the first relay is connected to 220 volt AC for the dust collector, and the second relay is just connected to the valve. I tried to tidy up in here, but honestly it's still kind of a mess, but good enough for me now. Another important setting is at the stepper motor driver, because at the moment it is set for a bigger motor than I use. My motor is rated for 2 amps, and I can take a look at this table, and this tells me the right dip switch settings. The other 3 are for the micro stepping. That's set to 1600 at the moment, and that's okay.
The solenoid valve I screwed to a plate and then just double-sided taped it to the side of the electrical box. The air hose I could route together with the cables back here and into the valve. Air supply will come from this manifold here that I screw to this cover with a hose connected to the valve. Last thing to do now before I can do more testing is to wire up this end of the cable for the motor with another one of these plugs. And therefore I got one with terminals, and that makes it really easy for troubleshooting if I did anything wrong with the wiring elsewhere. There's also another addition, which is this box back here where now the dust collector is plugged in, because before it was directly wired into the machine and used its power to run. And I'm not quite sure, but sometimes I think this caused issues. So now to be on the safe side, this is wired into this box to this relay, and this box has its own power source. So now these two machines are separate. Let's test the two relay functions first. When I press M8, the dust collector should turn on, and it does. And when I press the M7 button, I should get compressed air out of this hose. And I do. Perfect. On the hand wheel, the A-axis. Now, let's see if it moves. It does. Nice. And now with a bit more speed. Seeing all of this working for the first time on the first try is really nice. I've set it up so that this axis has its 0 position when the brushes touch the spoilboard. And when I now have a workpiece that's, for example, 17 millimeters thick, I just set this axis to this thickness. And there you go. When it's time to flatten the whole spoilboard, I do that with a macro and take off like 1 millimeter of the whole surface. When it's finished, it will also set the new 0 position 1 millimeter further down, so everything still works and it's all automatic. This also means that this axis can move further down without the brushes, but that's only necessary when the spoilboard gets thinner. I've also designed it that when it's at its lowest position, that all the components are also maxed out. So the linear rails right here, and the length of threaded rod ends right here. And when it's at its highest position with the brush attached, there's still no collision. There's about half a millimeter of a gap there. There's also no collision on this end and on this end. Next now comes the hose. When I have a hose like this, where I also use it to kind of clean up a workpiece or something, I hate these pointy ends of these hoses. Previously I had this much shorter and kind of clamped it underneath the hose clamp, but this time, since I printed this anyways, I integrated a hole for that where I can fit this in. And with that, it's really out of the way and I can't hurt myself on it. Up here I also upgraded this adapter, which only was a press fit and sometimes came loose and fell down, to this here, which I 3D printed, and it has a hose clamp and this can be clamped on. What you can also see up there is this wire, which is a ground wire, and I connect this to the coil of the hose because during use it always gets a little bit statically charged, and when I then go to it to clean something up with it, I always get a tiny shock, nothing dangerous, just uncomfortable, but now not any longer. Last part to install now, which I'm pretty excited about, is this nozzle for the compressed air. It's a wonderful example for good use of a 3D printer because this is all one piece, has internal piping, directional nozzles printed in threads for this connector, mounting positions, stiffening, and all while being ultra compact. And this actually mounts to the holes where the old dust tube was attached, so these holes still have a good use. This is also designed to be just above this collet, about half a millimeter, and these nozzles are directed to about the average bit length that I'm using. No special fastening for the hose, it's just organized together with the other cables. And now this works. The amount of air coming out of there is not that much, it's just coming out fast. In fact, it's only half a bar on this gauge. And for the purpose of it, that's plenty for getting the dust airborne, so it's easier to suck it out of the air for the dust collector and to get the dust out of deep grooves, especially the ones that are cut with a down cutting bit. The new parts, of course, also get some paint that matches the machine. While the paint is drying, I trimmed the spindle.
One direction I have to do with shims, the other direction I can now do with the set screw. I explained the whole tramming in more detail in another video. Before painting, I taped all the important surfaces, and now comes the satisfying moment of removing the tape again. But I didn't film the final assembly. Alright, now with some color and finish, it's done. Let's try it out and cut something. I start with flattening the whole spoilboard. As you can see, the dust gets picked up very well. Alright, it's flat again, and there is no dust laying on the table. Some is here, but that's unavoidable because that comes from when the brush overlaps here slightly and not making full contact with the surface, and yeah, then this always happens. But so far I'm pretty happy. Next I want to cut a bit storage thing for a drawer. Here you can see how I programmed the behavior of the new parts during a tool change. Alright, that came out great and perfectly dust-free. Some dust around the part, which came from cutting the pocket, because there was a gap between the surface being cut and the bristles. So there's some dust that can escape, but the part itself is basically dust-free. Now I have a nicely organized drawer with all the accessories and bits that I usually use, nice and labeled with tool numbers and sizes for the reducer collets. What I especially like is that I can very easily grab any bit by its shank and don't have to touch the cutting edges. These are V-slots, which means they fit any bit diameter. I don't understand why so many people like to store their bits upright like this and you have to touch them by the cutting edges. That's pretty stupid to me. On the side of the boxes I glued some pieces of wire into the grid, which now indexes all the boxes and keeps them in place. Alright, I think it's time to give this a wrap up. In the beginning of the video I mentioned that I see this whole thing as an engineering project on easy mode. Many of you now probably think, what the hell is he talking about? And indeed, making this had its difficulties and was by no means straightforward. But what made it a lot simpler is I had control over everything. I decided what it can do, how it should look, and how much it costs. And the other thing for an engineering project now is I don't have to market this and have to make it mass producible. And that is a big deal. See, as good as it works and as cool as it is very expensive. I easily spent 400 euros on parts and material for this. No manufacturer would include such a unit on a hobby class machine like this. The cost far outweighs the benefits. And I only had to build this single unit and can live with it. And I'm very happy with it. The big deal for me was the learning experience and the fun I had while making this. I mean, designing it, making the parts, assembling them, seeing it all come together and seeing it work for the first time was just a blast, and I really enjoyed that. And I also learned a lot, especially how time-consuming some parts could be. Oh god, making tool paths that make good parts took so long. But well, here we are now with this finished result that I'm very happy with. As I said, I really enjoyed this whole project. And I hope you did too. Follow me along during the video. And if you want to support me with a project like this, a good way is to do that through Patreon. You can join me there. And in fact, your support through that enable me to also tackle more expensive projects like this one with ease. So I guess then I see you in the next video. Finally he stops talking. Yeah, I like the video, subscribe to the channel, ring the bell, whatever. Come to an end. Yay! We got pretty lucky on this one. I thought for sure I was going to break it and we'd be drilling it out. You know, instead, the tube came out
cleanly. So we just need a new one of these. And it looks to be 1/8 of an inch outer diameter. And this stuff is readily available. So I'm going to order up a bunch of it because getting this 180-degree bend without kinking the line most likely is going to take a few attempts. So we'll get some extra. We'll try to bend it into shape, get it installed, and I think we'll be all set on the carb front. So while waiting for the tubing, I think we need to change plan of attack on this tank. The evaporust, it's been in there now for just over 24 hours. And usually evaporust makes quick work of rust. Within 24 hours, you should see a very big difference. And with the amount that's in there, the evaporust should have turned dark, and we should not be able to see the bottom. So that has not happened at all. It still looks like new, and the bottom of the tank is unchanged. So I'm thinking that is not rust, at least not what's exposed right now. So I'm going to actually pour the evaporust out and try something a little bit different. You know, I have some acetone, or actually I thought I did. The can's empty, so we'll skip that for now. But that's okay, because I found some mineral spirits, which cleans up stain and varnish. And that's exactly what that stuff smells like and looks like when it first came out. So the can, well, it isn't full, so we're going to have to buy some more if it works. But for now, let's just get the evaporust out. Clearly, that's not working. We'll put what we have with the mineral spirits in, give that a little bit of time, and see if it improves things at all. It's been just over 36 hours, and it's definitely doing something. You can see it's no longer clear, and if I tilt it away, you can see what the bottom of the tank looks like. Now, it doesn't look great, but if you look kind of in the bottom of your screen, just to the right, I scraped that lightly with a screwdriver, and it got the chunks off. So, yeah, I think we are just dealing with some varnish. So I did pick up some mineral spirits, some more, so we can top it off. Also got a can of acetone, so we can give that a try if it comes to it. And I also picked up some Ultimate Paint and Varnish Remover. It seems to be quite strong. Potentially this might be what we need. But I think for now, I'm just going to drain this out, bring it back outside, put some degreaser, shake the nuts and bolts, see if we can get any more chunks out. And then depending upon how that goes, I'll kind of make a decision here as far as do we stick with that or do we try something else. So the mineral spirits, it's working. You know, it is slow going. You know, I think it is softening the top layer, and that's what I was just able to wash out. You know, that said, looking in there, it really didn't look visually any better. So I did just pour in a bit of this paint and varnish stripper or remover, and I've got it oriented in such a way that it's mostly pooled in this corner. So I'm going to let it sit for a bit, and then we'll check in on it, see if it's having any effect. It's only been about 10 minutes, and it's actually having a pretty good effect. This stuff went in white,
and you can see it's already the color of that varnish. And if I tilt the tank away, I can now see parts of the tank in that corner that I've never seen before. So I think I'm going to load up and let it sit for an hour or so. We'll dump it out and see what that gets us. Well, it's been about 2 hours, and initially, I wasn't sure I had seen a whole lot of progress. But then I just reached in there and kind of poked the bottom with the screwdriver. Didn't even have to scrape it. And a whole bunch of stuff just lifted right out with almost no effort. So I'm going to pour out the paint stripper just into a container so I can reuse it later. And then I want to get degreaser in there again. Just shake it around and see if we can get any more of that out. It's definitely a noticeable change. Let me bring it back inside where the lighting's a little better and show you what I see here. So I can actually see metal now. And if I pan as much as I can going across the tank, you see lots of bare metal, minimal rust. So yeah, this stuff's working great. So I'm going to pour it back in, let it sit for another couple hours, and I think we'll be there. So it's been another couple of hours, and it's starting to storm outside. So let's get the goo out and try rinsing this off again and see how we're making out. It's definitely turned quite dark. It's looking pretty good. Not perfect. It needs a little bit more time, but from what I can see, I would say this is going to be usable. So I'm just going to pull the 2 bolts on the bottom here, just clean that out, flush it out, and then we'll put the goo back in, let it sit for another 2 hours. And I was wrong too about what that brass tube is in there. I thought it was a tube leading up to the vent. It's actually a tube running down to this bowl right here. So when you insert the carburetor, it actually goes through that brass tube right into here. So this is sealed. There's no way for the fuel to get into the bowl except through the filter. And that also means whatever repair I do on adding a replacement tube, it needs to fit through the tube in the tank into this bowl.
I was wondering how fuel got in here in the first place to then be able to advance to the bowl. I couldn't quite figure it out because when looking down here originally, I could not see inside the tank. It was just solid. And I thought that was just metal capping that off. And now it just goes right through into the tank. So yeah, I guess the idea is the fuel comes from the tank through the filter into that hole in the bottom, and then it exits out these little holes on the side, which then allow it to go over to the bowl. So yeah, the tank, I would say, is looking very, very viable at this point. Anyway, I am going to put the paint stripper back in for another 2 hours. It doesn't seem to be damaging the metal. It's only making things better from what I can tell. Okay, so the tank's been refilled. We'll give that another couple hours. And while waiting for that to marinate, I think I'm going to make myself a cord. I did manage to find the proper plug here. This is a Hubble twist lock. It is a 240/120 volt plug, similar to the more modern L14-30. I think the only difference is that this one does not have a ground wire. It has 2 hot wires and a neutral, which I'm assuming the neutral is the larger one, although I need to look into that because I don't know. But what I want to do is just get a cord and adapt that to a standard L14-30. We're not going to have the ground wire, but that shouldn't matter. We only need the neutral in L1 and L2, and we can use a breakout cord and make sure that this thing makes power the next time we start it up. I'm having trouble figuring out how to wire this properly into this generator. The instructions that came with this don't really make any sense. Plus, I don't know if this is wired exactly the way you would expect it to be, so I thought I would just probe with the multimeter and figure out where neutral was based on the resistance. And I'm getting some kind of erratic or unexpected readings, so I'll show you that in a minute. Also, I think I was wrong about the output of this machine. I thought it was 3,000 watts, but looking at it closer now, it looks like it says 17.4 amps at 115 and about 11 amps at 230. So this is closer to a 2,500 watt machine. And the interesting thing is that usually leg 1 and leg 2 are balanced. So if it's 17 amps at 115 volts, then the amps at 230 in this case would be half that. And it's not. It's actually a little bit higher. So that tells me most likely things are wound a little differently between leg 1 and leg 2, but still,